Assalamualaikum abang-abang lôn nyang kon mungkin ureuëng ron na di luar negara, lagée di Malaysia ataupun di pat lah akan mita nafkah untuk keluarga. Jadi kon nyoe tasepil tanyoe dari Banda Aceh, bang. Dari Banda Aceh tasepil, mungkin video nyoe na ditamong bak ureuëng ron. Nyan langsung neutelepon lôn, langsung neutanyong Honda untuk nyoe peue mantong na ataupun hana lé. Jadi bagi rakan lôn pat mantong ureuëng ron neuh nyang jiôh-jiôh neudatangkan saksi keunoe, adik abang syedara nyang keureuja inoe di Banda Aceh, jak kalon Honda, jak cek unit, apabila ka cocok péng neukirém kamoe teurimong, karena saksi bang beuh. Nyoe bang untuk Honda nyoe thon 2016 mandua nyoe. Ha, nyoe 2016, 2016 bang. Pajak ngon plat udeb, mesin mantong super, seri jih R25 bang beuh. Nya seri jih R25. Jadi untuk nyoe keu bodi mantong lagak, mantong bawaan pabrik, ha, kan. Untuk nyoe meunan cit mantong lagak bawaan pabrik, untuk mesin mantong lagak, untuk kilometer mantong rendah dak bang. Bagi rakan-rakan lôn. Nah, bagi rakan-rakan lôn nyang keuneuk mita Honda nyoe, langsung neumeulangkah keunoe lokasi, alamat tanyoe na di Darussalam di Rukoh bang beuh. Nyan. Nyoe OTW ju bang, nyoe OTW ju. Meusaneut that barang luwa neuk bang. Nyan.